Ziyán dua goríba, zedún Rohingya báiyain ókkol asó. Te aijja ekkán mocuwara dito saidde ki buli hoilé báiyain, añára zedún decóttu neillí, añára beggún rifuzi. Bangladec, Pakistan, Saudi Arob, zedún 35 mulluk or mazé giyé de. Añára beggún rifuzi. Hono ekzonolla hotá hoidde no, fura koumolla hoidde. Yián gom gorí age buzó. Hijrot, hijrot hoó de yián, Allaye hijrotor neelibolla Allaye hoiyé de. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, sobse foila, "وهاجروا وجاهدوا." وهاجروا baade وجاهدوا ainné. Tuáñttú zodi hijrot sóiyi ódde óile, hijrot mozin zodi tuñí soilló de óile, Allar hókum mutabek soilló de óile, kintu mujahid ókkol neele. Zodi no solo de óile, sur dahait bodmac ókkol neele. Tóile hijrotor mazé ze hono manúic hijrotot neille, Allah tabaraka wa taala manúic íba zodi dinor uore soille, híba de asé moille kobor azab no óibo hoó de manúic íbattú. Ar uggwá alem sáb, mufti sáb, buzurgo sáb, dorbec sáb, dorbec sáb, híbar hotá hono héndilla hoiyé né? Hé? Híba dorbec sáb, híbattú kobor azab no óibo hoiyé né hono? Honikiyóttu kobor azab no ói no táke. Beggúnor kobor azab óibo. Tóile añára zodi وهاجروا niyot zodi Allar hókum mutabek zodi añára hijrot goijjí de óile, decólla, hókolla, dinolla, añárattú mujahid neelibo. Mor báiyain ókkol, añára rifuzir mazé háir, ebbe fottuitta fottuitta óiye de no niya. Añára rifuzi, añárar hotá hoiddé. Beggún rifuzi. Tóile añára decólla, dinolla, koumolla ki báffi? Ki báfir? Añárattún zai no faille niyot óile gorá foribo. Beggúne niyot goró. Hé? Beggúne niyot goró. Decólla, hókolla. Bidec táki añí ziyán táki yían fori tákkum, yían uggwá biçi hangori fori tákkum, yían no. Doiyus mori mora foribo, jonnot no dekíba. Te hétolla sobse foila aziya ei cizzán kiyal goriba, onora añára háidde hánagun hárami hána no háiyore añára ebadot goijjum. Zodi hárami hána zodi háiyore zodi añára ebadot gorí dóile, tuáñr ebadot kobul no goríbo Allaye. Kiyólla? Kosbul halal en. Ebadot goittí kosbul halal ówa foribó. Toi añí beggún zodi miyai zuwai zodi añí háidde óile, hé? Añár ziyán kolob asé, yían mori zaibói. Háram ki ciz, hálal ki ciz? Hánaganóre ki goró? Forók goró. Honóki hána diyé yían talac goró. Honóki soil diyé, bát diyé, yían talac goró. Ín ki hána, hone diyé de, ken no de, ín talac goró. Foicá honnán halaili hamailé, ki torika loi hamailé foicá íba hálal óibo de, ín talac goró. Zedin onora añára fak óiyum, hálali gaza feçor mazé golaiyum, hédin añárattún notija bála neelibó. Mesal ke toror fore. Onora rifuzir mazé hoódde hín honó háram en hoódde no. Tuáñra kafer dóggoi, mucrik dóggoi, ze honó dibo dibóggoi. Hín hálal. Mogor torika ki? Sóiyi torika loiyóre tuáñttú hín há foribó. Allah, Allar Rosule zendilla hoiyé, hé torika loi há foribó. Uitalla hodún diyé, hín muzuri hái felon, gozok gorí oro. Hín no. Zendila zendila diyé, héndila héndila tarare borak gorí diya foribó. Toi tobiyo, yiánor uore ekkán ki asé? Asór asé. Zendilla miçi fak, miçir mazé zodi uggwá gas lagaiyé de óile, hítara hosara zadde rastar hañsale zodi guor de asé, lain asé, gotor asé, hé lainor loi zodi tuñí uggwá gas lagaiyé de óile, gas íba e hosara háiyore tortaza óiye to, dhoóñr óiye to, híba gas íbar mazé hosarar bac dá, gula dóilleyó hosarar bac uçé, asór ókkol aiyé. Yíaiyó onorálla hálal boinní ri. Mogor lekin tuáñrar amolor mazé, amolor mazé hólol foribó. Añára hókkor uore zai no fariyum. Yián kéyal goríba. Kafer ókkole tuáñrare dibo, beggúne dibo. Kiyá? Angrez ókkol tará kitabi ola. Tará maincóre hána hábaile sóab de híyan bicí zane, no mane de. No mane de. Tóile te hítara kafer ókkole dile, Allaye taráre duniyar mazé 10 thiañ dile, aró héndilla 10 thiañ dhabol aró de. Diyóre hótom gorí féle hítarare. Tuñí zodi 1 lak thiañ diyo de óile aró taráre 2 lak thiañ dibo Allaye, 10 lak thiañ dibo. Kiyá? Duniyar mazé di hótom gorí félaibo. Kiyá? Ítaralla akérator honó hissá nái, kafer ókkololla. Akérator mazé kessú no dibo, duniyait di félaibo. Hétolla tará dórmo, ki nam hoó, sódka goillé, thiañ foicá zodi maincóre dile, bicí óibo de hín tará zane de, hétolla tará hín de de. Ítara kafer. Háliya moronor fore tará honó hissá nái. Híyanolla de de. Te hín hái hái zodi tuñí táko de óile, tuñí dinottú dine gumra ói zaiba goi de. Zettáran há fore, hettáran jaiz torikalla háiyore, nizor wotonot zaiyore, nizor zobinor malek ói, nizor zobinottú kusore mesere háiyore, hálali háiyore moribo, ebadot gorí moribolla buli kucíc goró. Ín ar no faiba thaim. Abadul abad. Abadul abad, moronor fore abadul abad azabot táiba, kobor azabor mazé táiba. Ei torika inde zor dóile. Etolla foicá loiyóre gorot ni na, fathi goror, falana goror, dosana goror, añí uggúa jomat, itú uggúa jomat, añí gendila gorir, añár koumolla bálai gorir, héng hoil lidar kuwalor, ín beggún foicá loiyóre gorot diya. Inor mazé honó hakikot nái. Añcá ni aiyé onorar hotá fúnile. Dekíle yó añci ni aiyé, fúnile yó añci ni aiyé. Te hétolla ín torika félai do. Ziyán Allah adde Allah Rosule hoiyé, torika híyan loi zor dóile Allah tuáñr sáñt dibo de. Tuñí dec loiba de no, Allah ye loi dibo de. Allah ye tuáñr sáñt dibo, tuáñrttu, añáttu fouji homeri, añáttu mujahidin homeri, Allah ye hedun hedun 50 hedun mujahid ani dibo, firista ókkol dibo. Etolla Allahre dóro. Allahre zedin dóriba, hedin kamiyab, duniya, ahérat duniya faiba. Tuñí kúcit táiba, perecani no táiba. Yar rifujir mazé zedún ham goróra, duha gorór, lidari kuwalor, falana gorór, tuáñrttu perecani nái? 24 gónta perecani. Yalla tuáñre cóitane de asé, duha din gorár duha. Yalla tuáñre jahannamot loi zaibolla. Hétolla torika ziyán niki añárar asateza ókkol zin niki alhamdulillah ehón zin dhoóñr dhoóñr ulama ókkol asé, dhoóñr dhoóñr mastor ókkol asé, dhoóñr dhoóñr awam ókkol asé. Iín mufakkirin báinde báfiyoró ibá kanun bainné dé. Zibá Arakan Rohingya Salvation Army solér kanun híba baindí dé. Kanun híba loiyóre tuáñráre bout kissú gorí fare. Mogor nogorér kiyá? Eçé hodún hékmot asé. Hékmot iínoré falon gorédde. Amiror ejazotoré sári di. Hé hotálla onorá añárar amir sáfore Bangladecót foicá di óngori engori gólai zo, neilto nodór, hé? Onorá ki gorí faribá? Kissú gorí no faribá. Ibá Allar mujahed. Ibá Allar mujahed. Híbare kissú goríyo no faribó, kissú gorí no faribá. Allaye zeto dinot híbare gúa zai, Allaye entán no felaiyé. Híbare Allaye hefazot raikké. Hé? Zedin híbar zorurot foribó, Allaye híbare Bangladecor hókumotottú endi di fela foribó. Kessúye hoódde zabin do, thiañ do, thiañ diyóre surai faribó de, ónde, ende, zabin háre dito? Híba president Rohingya koumor. Híballa zabin asé niki? Hé? Híballa zabin asé? Honó zabin loiyóre no óibo. Híbare endi zendilla de zendilla idi orde border ma gosá diya foribó. Etolla onorá amir sáfor sombonde awaz no diba. Allaye híbare zetiddin foijjonto Allar mancá, hétiddin foijjonto héçe táki, incá Allah, Arkanor zobinor mazé onorár ki amir bonibo? Onorár rois bonibo. Te hétolla Allaye kobul goijjé de híbare. Allaye zarre kobul goijjé, e manúic íne ham gorí faribó de. Koumor bútore beggúne honó ham goré de no. Góror mazé 10 fua táile beggúne ham goré de no. Ekzone bol kéla, ekzone mas sá, ekzone fálana goré, ekzone dosana goré, bout dhíla gorá foribó. Inor mazé perecani no óiba. Tóile Allar manúic óiye tuáñrar hók tuáñrare dibolla, Allattú manúic óiye entezar goró, Allar hókum mani solo. Zodi Allar hókum mani solodde óile, incá Allah, Allaye añáráre kamiyab goríbo. Onorár dec onorá faiyó buli óro etminan ógoi. Zinottú iman nái, iman hárai felaiyé, ín uikká uikká seder beder goródde diri. Ín hótom ói zaibó. Baiccá huiró, baicí furi zin ó, hín óibo de koum. Kessú mori zaibó goi, kessú fanit fori ende mori zaibó goi, kessú bout dhíla óibo. Hínolla onorá báfi no faribá. Hínolla awaz di no faribá. Sóiyi morodde óile jonnotot zaibó, besi morodde óile jahannamot zaibó. Diyan hotá. Duniya yián honó kessú cis no yián. 70 bosór zindigi. Yiánottú iman ar amal banaiyóre za foredde añárattú. Yá hotálla báiyain, añára lamba cúra hotá no hoiyúm, sóiyir uore añára soliyóre, iman loiyóre mori bolla kucíc goríyum.